Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Thank you, my love, iti daytang imbagam. Ada ko may sakit daw kan ka, my love. Ibagam laang, my love. Si dadaan amang ipaay, no lakit ta kabailak. Kaya't ko kumamapantanto agpasyari di balay mi. Ariglado, my love. Kaano ti kayat mong ipapanta? Kaano ka di nga dawayam? Urayan niya nga oras akayat mo, my love. Thank you, my love. Sanak nga agbabawi ang nagayat kan ka. Sikat ti inted ti apo asong ba't dagiti kararag ko. Bro, da kayo matgayaman ka ni Cecil. Wen bro, iti mabiit, tulagan min ti kalaysami. Itapay laeng, kablawan kan. Agyaman ak bro, nasarakak matlangan ti babae akap-kap na kak. Imbaglakit din, taintantan ko tinatulagan a panagkalaysami idi kuma kini Monica. Dap-dapam ko mati babawim, no iso tinaikalaysam. Imbag ta simangbay ni Cecil iti biyag ko. Kat imbag, tapi manaw adagos ni Monica dito'y pagilian tayo. At ako maparikot mo no agrere. Sapay la kuma, tamakasarak iti Amerika iti kasukat ko iti puso na. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masigurado ka makasarak dayjay adagos. Sigurado dayta. Nang runa no iso ti agaram, akas iti inarabin ng kanyak. Bakait, mapangkamanin ijay syudad. Ingkagdamag kinidurot siya no napan ijay ni Cecil. Ala, mapanak intod bigat. Barang na isarong ijay ti anak ta, kan ti apo ko ta. Wala, ang mga no napan na inala dagiti alikaman nga imbati na ijay. Nalabos mo't dayjay a Dorothea. Pimpaibati na ti alikaman, ti papanawon na a border na. Talaga akasta dagiti daduma a negosyantay. Di da kayat ti malugay. Ay, italaang ama ka Ameris talakay. Ngam, sapay ko mataagawid dito'y ni Cecil. Saan ka di pa'y ngayon may ti anak ko dito'y kan ti anak na, Dorothea? Sika matgayam kaka. Di na pa'y matimay inala dagiti gamit na. Awan ka di damag mo kankwana. Awan mo at apay ngamin alinaksidyo ti anak yo. Itatawanan sayo birukan. Dakdakkel ti basol tinangiruruman kankwana. Dakkel ti basol tinangiruruman kunam. Katuhan, no saan ang napasama kankwana ti kasjay? Adayo alinaksid me. Kasta ka di. Awan mo't siguro tidakas ang napasama kankwana. Nakadandanunam apaset ti syudad. Tilanap na panak nana. Nagpaspasara ka, ngam awan mo't tinakitak. Tila nagdamdamaga, ngam awan mo't makaibaga no nakita da ni Cecil. Kas kalagbirbiro kiti dagom iti karuutan. Kasano ang mabiro kam ti tao adi mo matam mo no sa dino tinapanan na. Agbabawi ak anang iruruman kankwana. Ay, imay gayam ti inana itayawan ka. Agdamdamag no naisarong ditoy. Kasta ka din, nana? Kaslamat nga minaglamlam mo. Diyak mat makita pulos. Saan kayo la siguro nga agrana? Iso ako nam, asaan mo ang makita? Kaano kami nga tangagkita ka ni Cecil? Apay paylaang atarigagayam ti panagkita yo. Ide agkaro ba kayo iti silid? Di mo pagan ano. Impamuspos ang Pagbabawyak dagi dyan napasamak, nana. Duwataan ang iruruman kankwana. Ti babae nga agbalasi iti kalsada. At dapay uba na nga ubing. Imbag ta saan anapartas ti panagpataray ko iti kotsek. Kasla ni Rose dayjay.
Isardan ko iti igid ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika ka di dayta? Ha? Cecil? Si kakadi? Apay amagmag na ka dito'y kalsada. Kan apay nga ubam ti ubing. Nagkutong kan. Kanayon kami nga agsakit nga agina. Imayak dito'y syudad, tasapsapulan ka. Taapay asap-sapulan nak. Anya aga po. Amom ka di asapsapulan da ka dagiti dadakkel mo. Ha? Agpaiso ka di? Umanag kayo iti kotsek. Ado ti pagsaritaan ta ijay dagus ko. Dito'y tidagus mo, Cecil? Wan, kondominium ti kaayan-ayat ko. Imbag man. Anya ka di ti trabaho? Ta, dekotse ka pa yan. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayat ko. Anya? Ay, bak nang gayam ti kayan-ayat mo. Ayan ti anak mo. Ada siguro iti silad ti yaya na. No daddo makit alaan ti yaya na ija silad na. Diyak laing pagarop. Abak nang kamot gaya man. Baro ka di pa ti kayan-ayat mo ako nam? Baro pa'y. Plano min ngagkalay sa iti mabiit. Agawid kami pa ija lugar tayo. Adulakit di ti mas daaw no agawid ka nakakotse. Nabayag mata na jak nagaw-awid. Gaputa kabutang ko dagiti dadakkel ko. Adamat kayang bisita, my love. Iso ni Rose, love. Kalugarak. Imay dito'y syudad tabirbirukan na kano. Anya? Mapukpukaw ka kadi. Iso asap-sapulan na ka ako nam. Ha? Narabak mat gayam ti kayan-ayat mo, Cecil. Manong, kunamlatan kanya kading ko. Apay asap-sapulam ni Cecil. Kayat ko atulungan dagiti dadakkel na amang sapsapul kan kwa na, Manong. Mang sapsapul. Di mat kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawan. Naripatan dan ti gurada ka ni Cecil, Manong. Kasta ka di. Love, mapantayon ije lugar yo. Ita ka din, love. Nabayagan na sana ka nagaw-awid. Gumatangak pa'y kumaiti isang pet ko. Okay, awagak lang tigayam ko. I-online mo dagiti kayat mo nga umay da itulod dito kondo. Sige, panawan kayo pa ya. At dapay awagak. Nagswerte kan? Nagsingpot kan? Nagtaurte agbalit ng asawam? Panagkunak kat kinaasyanak niya po Diyos. Kasano ti panagkitayo ka ni Dennis? Idi pinagtalaw nak ni Nana Dorocha. Agtudo idin. Naglinong kami iti anak ko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Kat, anya ti si Maro na napasamak? Limabas tilugan ni Dennis. Nakita nak ngagsangsangit. Pinaunag nak iti kotse na. Intulod nak dito'y kondo sa Pimanaw. Nagtalag adagos kan ka? Tapimanaw adagos? Wan nga rod. Mamatiak iti kunada at itaw amay lidlid eh. Diyos timang tagibi. Kasta tinapasamak kanya, Cruz. Ay na, berberukan na kaninanang mo. Ngam adda ka matgayam iti daytoy akondo. Hello, sino da ito eh? Hello, Dennis. Ni Monica dahitoy. Kumusta kan? Nasayat lata. Kaya't kung ay baka mo, nga engage sa kon. Uy, kablawan ka, Monica. Sapay ko ma, tanaragsak ka dita Amerika. Kasta kumamot kan ka, Dennis. Agyaman nak mawag ka. Pakawanan na ko ma, no nasaktak tiriknam. Naka-Amerisak, Dennis. Sana rong bang tinararamid kumatkan ka. Agyaman naktawan ti sakit tinakam mo kanyak. Good luck kan ka, Dennis. Kastamat kan ka, Monica. Anya ka di dagita kinarton nga imay da in deliver diti condominium. Groceries dagita.
In order ni Dennis. Iyawid ko kanoy dyan lugar tayo. Imbag man. Nagsing pa ta talaga. Ay, kaano ak nga tamot ang makasarak iti kasta? Saan kumat nga inarapaap? Ngam, impaay ni Apo Diyos kanyak daytoy anapintas agasat. Naggasat ka talaga. Uray disgrasyada ka, ngam nakasarak ka iti nasingpat nga agbalin nga amana. Amo ngamin ni Apo, asaan ko anagayatan tinapasamak kanyak. Ha? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorocha. Mabalin adinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla na igagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wala niya. Ada pagsayaatan ti panang papanaw na kanyak. No di nakapinapanaw, di nakamot ko man nakita ni Manong Dennis. Apay akastoy ti mariknak. Kasla saan ko ang maawatan. Anya ti kunam, asaan mo ang maawatan na rignam? Imposible mo't dayta. Malagip ko ngamin ni Cecil. Ay, kaano nga ta makita tayo ni Cecil? Kaano nga ta makalagip nga gawid? Iso siguro akastoy ti mariknak. Iliw ko siguro kan ko ana. Kanayon mo nga minapampanunutan, iso akasta ti marikrik nam. Pati pan naturog ko. Kasla iso ti agparang kadagiti parparmatak. Intun kuan, nabagtit ka ni ti kastangar aramidam. Dandani tayo iti lugar tayo. Magagaranak paikit din. Kumusta nga tamat ti pamilyak? Kas iti sigod, ngam saan akas idi akagurada ka. Binirok da ka pa'y nga rod. Iso anapanak mat iti syudad, tapno birukan ka mat. Matungpal ko matlangan tin karik kadatatang kananang at umulong ak amang paadal kadagiti kakabsat ko. Imbagpaykan ka, tanagbaligi ka iti biyag, ngam siya. Dumawatakman kan ka iti pamakawan, Cecil. Pamakawan? Anya ka di ti basol mo kanya? Saan na ka nagbalin anasayaat kan ka iti kalabas? Nalipata kong ti amin anapasamak iti kalabas. Inikanak ni Apo iti nasaya at agasat. Iso jak agimula iti anyaman asakit tinakam. Mamati ak at tinarabay na ka ti Diyos, tanadalos ti panagpuspusong. Nay, at damot sumungad alugan, asino nga ti akin lugan iti dayta? Ang mga no kandidato nga umay mangipakaam mo nga ibutos tayo. Kanayon mait nga ado ti kandidato nga umay ditoy. No dandan iti butos, ado ti umay. Ngam inton malpas ti butos, awanan ti umay. Tila sasawom mait, ang mga nuad na makangagkan ka. Daks ayat imbagak. Imbagak lang matipudnaw. Ay, naisam da amin. Ngam inton malpas ti butos sanayin. Sa bagay, angam saan nga amin, at dalat tamot na sayaat. Nay, aday tantilugan. Sumardeng sama dito'y bataw. Tata, Nana, ada sa nga iliyo. Umasidag kayo dito eh. Sa nga ini ko nambasang. Sino ti sa nga ilim eh? Tatang! Nanang! Kailiw kayo una! Cecil! Si kadayta? Si kakading agpaisaw, anak. Wantang! Nang! Siyak da ito eh. Arakupan kayo manadwa. Isumat ni Dennis. Kayan ayat ko. Kan uban ti anak ko. Agmano kada kayo, tang, nang. Ay na, kasyan nakakuman ni Apo Diyos, barok. Kasyan na ka ti Diyos, barok. Intayon di tabalay, tang. Nang, apaya dito'y tayo kalsada. Ay, Iwan nga agpaiso. Umay kayo, dumanon tayo di tabalay. pasensya am ti balay may barok. Saan kami ngamin anabak nang? Sana day ta tinapatig kanyak, nanang. Imay kami,
Takayat ko nga ibaga kada kayo, nga ay ayatak unay ti anak yo. Kat kidawin mi ti pamalubos yo nga agkalaysa kamin. Sika, Cecil. Kaya't mo ka diti pa ikalay sa kinkwana? Wentang, ngam tong palag tinagtulagan tayo, at ulungak dagiti kakabsat ko ama kaadal. Maaramid mo ka de, kat addanton asawam, anak. Naibaga ni Cecil kanyak ti may papan iti dayta, nanang. Awan parikot kanyak. Thank you, my love. Itikin naman nakaawat mo. Thank you, Met, my love. Tasimang bay ka iti biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo italawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.